Edrych pwy sy'n ôl. Dim diolch. Miss O'Hare. Ti ddim yn gwisgo'r bathodyn oren. Uh-oh. Dyma stori i chi am gael bach swil wedi gadael y chweched dim lot o sgil. Yn y Gymraeg di anghofio hi braidd, mae'r geiriau yna mae angen tymod o aid. I godi hyder, i ddechrau sgwrs, heb becso am y lefel neu methu wrth gwrs. Mae ceisio yn well na adael hi fynd heb siarad i gyson bydd eich eirfa'n prin. Ond sut all hi ceisio a ysgoi fod yn lletchwith a gwybod pryd bydd bobl yn deall rhwng llaeth neu llefrith? Wel, wel, mae ffordd haws i sylwi yn gyflym chi 'di dod ar draws y swigod oren yn dynodi y ffaith bod y person yma'n siarad o leia dwy iaith. Gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, sim ots am y safon rhoi cynnig o dda. Gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, dim ots am y safon rhoi cynnig o. Ie, yeah, dyle fod yr ansoddair bach fod cyn oren. Da fi me, gad fi Yeah. fod. Okay, yeah. Yeah. All right. Gad all right. fi just rapo, right? Cario ymlaen. Diolch. Mae rai bobl yn dysgu hi fel ail iaith newydd. Mae'n anodd ofnadwy, mae tipyn o fynydd. Rhaid i siaradwyr rhugl fod yn garedig a chadw amynedd. Ar lefel sylfaenydd chi'n gwybod mae bwysig paid actio'n siomedig ar ddysgwyr sy'n cynnig. Sgwrs neu brawddeg tôn brawedig, rhowch cefnogaeth mawr a mae pawb yn diddig. Ond i'r pobl dysgu sut i siarad, sgwennu, darllen, gwrando arna i, ceisiwch chi heb feddwl sut mae pobl yn teimlo. Gwir, gall rai fod yn gas, neud eich gwddf yn y gras. Ond sdim lot i nhw gweithio mas, chi'n dysgu iaith, dyw i ddim yn ras. Gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, sim ots am y safon rhoi cynnig o dda. Gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, gwisgo'r bathodyn oren fach, dim ots am y safon rhoi cynnig o. Chi'n gwybod yn barod, dwi ddim yn ymosod yn ceisio i drafod mae'n amser am gymod. Rhagorau eisiau siarad yr iaith a'r Cymru sy'n ffeli. Mae neb o fwy'n Cymraeg na'r llall, tuag at parch, ni na nili. Na gyd dwi'n gofyn yw i wisgo'r bathodyn, yr iaith i amddiffyn a siarad digon. 2051 miliwn yn sydyn, mi wil yn y canlyn. Miss O'Hare. Sgirt, sgirt. Na. Sgert dan yn y Cymraeg. Siwr o fod. Nid sgirt, sgirt. Siwr o fod. Fel sgirt, sgirt, not sgirt, sgirt.